Bueno, vamos a ver en este tramo. Aquí tengo que coger alguna buenilla. Se me acaban de escapar dos, una pequeñita y otra mediana. Estoy aquí en el río Arlanza. Baja poquito agua, pero muy turbio. Estoy pensando que aguas arriba de aquí hay una cantera de extracción de áridos. Entonces estarán removiendo todo. Por eso está tan sucio. Bajará el río bifurcado por aquí. Por aquí no había estado nunca. Voy a probar a ver si hay suerte. Si no, tendré que subir aguas arriba de la cantera. Han pesado los mosquitos, eso sí. Me van a acribillar. ¡Ah! ¡Otra! O sea, no era muy grande tampoco. Tendría unos 20 centímetros. Están como perezosas. Se nota muy mal la picada. Hace más un enganchón. Como a los mosquitos. Tengo que echar otra de repelente. Me va a gastar hoy. Sale una buena. Sale una buena. Se me pasan todos los males de los mosquitos. Son más llevaderos. Vamos a ver. Tiene que estar por aquí ya. Aquí en esta corriente. Con la boca abierta. Esperando a que pasen mis ninfas. ¡Zas! Ahí está. Esta no es mala. ¡Hola, qué buena que es! Buenas ramas estas. Pues aquí que no me estorban. Un pack. Bastante buena. Ya casi... Bueno, medio kilo, ¿no? No andará muy lejos, oye. ¿Cómo es esto? Enredado de las dos ninfas. Qué liada. A ver. Mal.
que me vuelves a enredar. Mira los mosquitos. Me van a comer. Pero bueno, con esta trucha tan chula merece la pena. Vamos. Adiós. No se ve ni marchar. Está tan sucio el agua. Me voy a parar para echar un poco repelente. Porque me van a acribillar.